Tulai tah lhanggim nei sopite ho, ipi natiu tam, ipi ti lomlom nahiu tam, nakihil hil hen lang, nakipho pho hen lang, nakisem sem jongle, sem sem le gajong ma le te hi diu tam. Nangho khankho ding gelnan kamai jong pimples ahung kipan tan, lungset tah in, selung hin gel uvin lang, selung hin hei kit uvin lang, dustbin ho koi lunglhai diu ham, dustbin chu ken jong kahin tohpeh jeng thei hin, ken jong donate kahin bol thei jeng hin, tuni hi kalunggel a thil ipi ham khat, ijat ham khat, ichan ham khat ahung umin, hiche hi athu a sei tho leng nangainom lou diu hin, ala in hin sah tho jeng katin, kala sah hi nangaichai teng uleh, anoiya comments hin bol uvin lang, hithei ding ham, hithei lou ding ham ti hi kinem tah in ana ngah jing tange. Golpa pi Nemcha chu khatvei nei jolpi o, interview theina din khatvei nei seipi o. Mona neilouvin ana lunghangin alungdam thei tapoi. Golpa pi Nemcha chu khatvei nei jolpi o, interview theina din khatvei nei seipi o. Amanu lunggel a ahin gel theilou le, iba ilo ding hitam, sopi hin gel timo. Amanu lunggel a ahin gel theilou le, iba ilo ding hitam, lhanggim neite ho. Amavang bolkhel imacha jong anei nai. Amavang sukhel imacha jong anei nai. Hichan kho hintin, adang hi sopite ho anoi langa comments langa kijato tin, kinep thei ham, kinep thei lou ham. Kala sah hi nahin donbutna diu kana ngah jinge.